Niin. Kokku on lepitud siis nõnda nimetatud valitsuse jaotuse variant 8-6. Ehk siis Reformierakond saab, meil oli 8, eks ole, teil 6, jah? Meil on 6 ministrit, nende hulgas siis olemasolevatele ministritele lisaks välisminister ja miinus rahandusminister ja spiiker on meie. Asudes täitma Vabariigi valitsuse liikme kohustusi, olen teadlik, et kannan selles ametis vastutust Eesti Vabariigi ja oma südametunnistuse ees. Tõotan pühalikult jääda ustavaks Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale ning pühendada oma jõu Eesti rahva heaolu ja tuleviku kindlustamisele. Реформ нет языковой проблемы. Просто мы привыкли не говорить, а делать. Если мы хотим достойно жить в европейском доме, то пора нам осознать, насколько мы русские, важны для Эстонии и уважать себя. Выбирай тех, за которыми стоят реальные дела. Тогда и жизнь наша, и ландшафт изменится. Курс на Европу. Не с той стороны. Партия реформ. See jõud, mis viib Eestit edasi. See on parem jõud. Parema jõuga edasi. Reformierakond. Savisaare sõnul ei sundinud kompromissid kumbagi osapoolt oma põhimõtetest loobuma. Mina küll ei julgeks öelda, et ükski selline põhimõtteline Keskerakonna või ka Reformierakonna valimislubadus oleks välja jäänud. Ja ma ütleks, põhimõtted on sees, et loomulikult oli mõlemas platformis olid teatavaid deklaratsioone, mida siis ühitati tekste, mida ei olnud mõtet nüüd üks üheselt ülevalda. Kui Reformierakond nimetas läbirääkimiste keerukaema küsimusena munitsipaalpolitsei loomist, siis Keskerakonna hinnangul oli keerukaim kokku leppida pensionäridele makstava 500 kroonise toetuse osas. Lisaks toetatakse tulevast aastast Tallinnas iga lapse sündi 5000 krooniga ning koolimineku kulude katteks käivitatakse Reformierakonna pakutud sama suur ranitsa toetus. Kokku lepiti ka ametikohtade jaotuses. Kuigi juba eile õhtuks olid koalitsioonipartnerid teada, jätkusid läbirääkimised viimase momendini. Lõplik lepingu tekst jõudis allakirjutajate ette lausa trükki soojalt. Kusjuures Keskerakonna Tartu piirkonna esimees Peeter Taim kinnitas, et tegemist ei olnud ainult redaktsioonilise lihvimisega, kuid põhimõttelisi eriarvamusi ka ei olnud. Tegelikult pole ju mitte mingisugust õigustust selle koalitsiooni töö lõpetamiseks ja
ja tõtta öelda ega keegi ei otsigi neid õigustusi. Meie töö on olnud tulemuslik, me oleme teineteist austanud ja ma usun, et selline konstruktiivne õhkkond valitseb siin raekojas ka edaspidi. Tartu linnapeaks jääb Andrus Ansip ja volikogu esimeheks Aadu Must. Viiest abilinnapea kohast saab Keskerakond ainult ühe. We invite to accession talks with NATO the following nations: Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia and Slovenia. I take it that this is agreed. Thank you very much. The council has so decided. NATO tänane otsus võtta oma liikmeks veel 7 Ida-Euroopa riiki on ajalooline mitmes mõõtmes. NATO seisukohast on oluline, et mitte kunagi ei ole toimunud nii ulatuslikku laienemist. Varem on võetud üks või parimal juhul 3 uut liiget, seda esiteks. Teiseks ei ole NATO varem oma ridadesse võtnud ühtki endisesse Nõukogude liitu kuulunud maad. Ja kolmandaks, NATO laieneb nüüd vastu Venema piiri.